EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aap, NSC-minngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Unammisut siulliit aajuku piareeqqilerput, tassaasut N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Unammillugit SAK Sisimiuniit arnartaat. SAK siuaqqapput immikkoortoq siullermi 16-eraarnik, Nagdlunguaq arfineq-pingasuartut. Taamaalillutik Nagdlunguaq immaqa eqqartugassaqarnerusimassapput. Muminnermi uku immaqa ingammik kontrat unitsinniarnissaat arlaatigut eqqaasimassavat. Suu, Nagdlunguarmi kukkullattaaleramik isertitsiniarnerminni. Ataasiakkaarlutik misiliisaqattaaleramik taavalu aamma arsaq akunngitsooqattaarlugu taamaasilluni SAK sukkasuumik saassussinissaminnik periarfissinneqaqattaarnermik massakkut tassa målinik arfineq-pingasunik siuarsimapput. Tamanna unitsissagunikku Nagdlunguarmiut arsaq katannaveersaartariaqarpaat saassussinerminni. Naanngajalernermisut ingerlaannassaguni arsaq kataqattaarlugu målit arfineq-pingasut nikingassutit amerlanerujussuanngorsinnaagamik. Suu. Taava SAK-kormiut immaqa silata. Isertitseriartarnetik sukkuussanersut eqqartulaarsimassavaat. Ila, ai. Kusanavissuup stregimi iluatsikkaluarpaa Aani Pipaluk. Paninnguaq Larsen målimiit Nagdlunguani SAK-kormiut eqqaasarsimassavaat ataatigut qulerpiaatigulluunniit isertitseriarunik. Periarfissaqarnerussasoq arsaq isernissaa. Uku Paninnguup nukittuuffigisorujussuugami taliat nalaani. Ui. Aani Pipaluk Olsen Rasmussen isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit. Kisianni tassa assammik arsartartuulluni ilaannikkut ileqqutoqqat, måleriariaatsit, aamma allanngortikkuminaalaartaramik. Takussuarput, tassa taamaattoq. SAK-kormiut ataasiakkaat soorlu nummer 4, Clara Nielsen, marloriarluni Paninnguup taliisa nalaatigut kisimiivilluni isertitseriaraluarpoq iluatsitsinanilu. Takussuarput periarfissamik tunineqaqqikkunik taama aamma isertitseriassanersoq. Ajaja Bech Jørgensen isertitami arfineq-aappassaa isertillugu SAK 17-eraartippaa. Kontrappaaluit tassani isertippai. Tassa Ajaja isertitaat immaqa tamarmik kontramik iserput. Tassa Nagdlunguaq katataajartuinnassanngikkunik arsaq annaasartakkatik ikilisittariaqarpaat. Aamma ingerlaannaq. Qularnaannerusumik arsaqatigiillutik. Ajaja målfisterpoq. Pingajussaa isertitsilluni. SAK 18-eraarpoq målinillu qulinik siuaqqalerluni. Nagdlunguaq arfineq-pingasoqartoq. Ippassaq holdi alla isiginnaarlugu arnani arsartut, soorlu NÛK-mi arsartut malinnaatillit Belinda aamma Christina Lange taakku qatanngutigiit. Nagdlunguami siornatigut aamma arsartuusarnikuupput. Ilinniarlutillu taava maanga nuunnikuugami tassa Nuummiunngornikuupput. Aamma Team Nuummi arsaqataasut, naa. Ajaja, ala. Sukkavallaartorluni. Sukkavallaartorami. Team Nuummi arsaqataasut Nivi Olsen taavalu qanormaa Lukassen. Aamma tassa taakku Nagdlunguami arsaqataasarnikuupput. Sakkortoqutaasinnaagaluarput. Nagdlunguamiiginnarsimasinnaasuugunik qularnanngitsumik aamma medaljinnanniartunik immaqa peqataasinnaagaluarput taakkua arsaqatitik isaasalerlu annaanikuusat arsaqatigiinnarsinnaasimasuugunikku. Kisianni tassa taamaakkami. Meterkast ilummut Titarnerup killingani Nagdlunguarmiut tunniusseriaraluarpaat. Aamma taanna eqqartungaatsiarsimaguni SAK muminnerminni. Ukua stregimut Nagdlunguup tunniuteriaqattaagai. Assut paarilluarpaat. Ja. Immikkoortuarpaat aallartinnerani. Louise Berthelsen sinaani isertitseriaraluarpoq. Aaron Nielsen. Sinaanut. Aja Bech Jørgensen, sinaaninngaanniit isertitseriaraluarpoq. Paninnguaq Nagdlunguup målinik inissilluaqqasarami, sinaani isertitsisoqaleraangat tamangajaasa tigusarpai. SAK-mut maqaasilaarpara soorlu aatsaat kontraasallutik ingerlanermini silataaninngaanniit pissillutik isertitseriarnissaat. Aimannguaq Larsen periarfissarujussuaq arsaq inissilluanngitsooramiuk målmandimut qanittuaraaqqamik iserteriaraluarami. Soorlu uani. Ai. SAK-kormiut pulaniartorujussuusaramik ilaannikkut soorlu periarfissaqartaraluarput taamatut Nagdlunguarmiut suli iluamik utinngitsut silataanni pissillutik måleriartartuugunik. Sapinngivikkamikku takutereernikuugaat aamma pissillutik isertitseriallaqqittuullutik. Atorluarsinnaasuugunikku. Pulaniarpallaartuulaartaramik. Nå. Emilie Sponheden ilummut appakaanniartoq. Assersorneqarami. 3 meter. Emilia nukittulluni oqimaakkami. Straffertussanngorput. Nagdlunguarmiut Louise Berthelsen ilummut appakaattoq. Tigummineqarsimagami. Aimannguaq strafferluni isertitseriaqqitussanngorpoq. Siulliit isertinnikuuai. Sisamassaa. Ila, aamma iluatsillugu Aimannguaq Larsen. Tallimassaani isertitsivoq. Nielsen. Appakaattualaarpoq. Nielsen. Assersuisut imminnut oqaloqatigilluanngitsoorpasikkamik Nagdlunguami. Una arriitsinnaanut takusinnaavarput. Aamma streg assiilluavikkami. Suu, inissaanik tunigamiuk. Monika Olsen. Monika ukioqqortunngikkaluarluni assut aamma stregimiilluartarpoq. Immaqa kalaallisuussagaanni oqaat arnisaataa immaqa. Taamaappasippoq. Anaana ukiorpassuarni aamma SAK-ni pissartanngoqataasarnikuuvoq. Kinaavama? SAK 19-aaqqallutik minutsit arfineq-marluk immikkoortup aappaani ingerlareersut. Arsamik ingerlatsipput. Rundgang, Monika Olsen. Sinaanut. Aana Pipaluk. Oj. Olsen Rasmussen isertitseriaraluarpoq. Paninnguaq Larsenimilli arsaq asserneqarpoq. Sinaani tikisisimaneqanngilaq Emilia Sponheden. Isertitsivarlu, Nagdlunguaq quleraartillugu. Emilia ippassaq unamminermini aniinnartariaqarnikuuvoq annerluni. Ja. Qujanartumik ajornerusimanngilaq, paasiniaaffigilaarakku sukattoorujussuarsimagami nukiminik. Immaqa pissanganerullu. Ilungersornerullu. Ilungersornerullu imerpianngitsoorsimagamigooq. Taamaattumik ullumi immaqa imerluarnikuulluni. Qujanartumik arsaqataaqqilerpoq. Aamma talitik qullerpaat. Martin Clara Nielsen isertitseriaraluarpoq. Målillu qulaallugit. Nagdlunguaq periarfissaqaqqilerpoq. Målit nikingassitaasut ikiliseqqilaarnissaannut massakkut quliiluapput. Iluatsitseriallaqqittukasiusarami inissamik tunineqaraangami iluatsittarpaa. Aajuna. Taava løbeskuuertarami, assersuisut piareeqqavallaanngitsut taamaasillutik. Jaa, ilaanni. Sakkortoorujussuarmik uleraartarami. Målmandit asseruminaattut. Aap. Pilunnguaq Olsen ilummut taakani isertitsivoq. SAK 20-raartillugu. Uku holdit massakkut unammisut. Silataani pissittartoqannginnami imatut. Aappaagoornissaanut assut. Qajaarpallarput. Ja. Aana. Emilia. Pissittararluni silataaninngaanniit. Kisianni soorlu aap, assersuutigalugu SAK-kormiut tunioraallaqqittorujussuupput, sanimut ammaaniallaqqillutik. Kisianni aamma silataaninngaanniit pissillutik isertitseriartartut amigaatigivaat. Piukkunnartoqaqaaq, taava immaqa eqqarsaatigisinnaavaa aappaagussamut pissilluni isertitseriarsinnaaneq, sungiusarsinnaavaat GM-imut piareersarnermi. Uku ataasiakkaat silataaniittut piukkunnartorujussuugaluaramik. Suu. Una sanimut ingerlanissaq pulariarnissaq pigereeramikku pikkoriffigalugu. Taamaasillutik soorlu aamma unammisatik assersuisuisa anillatsittarnissaat ajornannginnerusumik pissarsiarisinnaassagaluaramikku silataani isertitseriartaluarluni. Suu, tamarmik sakkortuumik måleriarsinnaareeramik. Inissilluarnissaa sungiuttuunik tassa aamma sakkussaagami pitsak isertitseqattaarnissamut. Ja. Qulingiluassaanik isertitsilluni SAK 21-raartippaa. Ajaaja alianaarpoq. SAK 21-raarpoq. Nallunnguaq 12-raartoq. Minutsit 11-illit. Louise ullumikkut iluatsitsivallaanngilaq. Sinaaninngaanniit målmandip isiginnaarluareersimagunaramiuk. Aamma nammineeqattaarami. Una tassa takuarput sapinngivikkaluarpoq silataaninngaanniit. Pilunnguaq Olsen iluatseqqippaa. Takusinnaavarput nammineq arsaq ingerlateriarlugu. 3 meterit nalaani. Suu, tassa pissikkami. Nallunnguarmiut aamma ila inissilluarneqannginnami. Ja. Uternermini taamaasillutik iluatsippaat. Aamma amerlanerusinnaapput taamaattut. SAK-kormiut Nallunnguarmiunit sukkanerigamik. Titarnerup killinganut. Iluatsillugu. Nummer 13. Tanja Damgaard. Isertitsivoq. Naqqaninngaanniit arsaq qummoorlugu. Isertippaa. 22-13. Aamma titarnerup killinganut. Ai. Monika Olsenimut. Tunniulluaraavippa aana Peter Olsen Rasmussen. Paninnguup Larsenip attoraluarpaa, ja. Monika inissilluaqqavoq. Kusanavimmik arsaqataat tunillugu. Iluatseqqinngilluinnarpaa Arnarissaq Møllerip titarnerup killinganut tunniuteriakkani. Nallunnguarmiut immaqa misilissinnaasuugunik talerpimminngaanniit oppresserlutik taava Louise inissanissagaluarpoq. Kisianni aamma taakani talerpiata tungaani isuani aamma inissaqarluarpoq. Malunnarami aamma massakkut Nallunnguarmiut titarnerup killinganiittutik marlunngortikkaat. Talerpiata tungaa inuerullugu. Immaqa saamittaqannginnertik tassani eqqarsaatiginerullugu. Kisianni aamma tassa inissat annikillissagami ila qeqqata nalaanilu. Ai, straffertussaassappat. Ja. Aani Pipaluk Olsen minutsit marlunni Olsen Rasmussen minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Taamatut stregi paarissagaanni sianigisassaagami tunuaniitsinniarnissaq ila arsaq asserlugu. Ja. Tunitinnaveersaartoq. Massakkut stregimiittoq saaminiitikkamikku taamaasillutik arsaq tunniunneqarsinnaalluni straffemik kinguneqarpoq. Nagdlunguaq 14-eraartillugu Aimannguaq Larsen isertitami arfineq-aappassaa isertippaa. Ingammik taamatut imminut nukittunerit paarissagaanni arsaq qaninnerusariaqarami. Kingusinaareersaagami stregi arsaq tiguuniuk. Yes, pingaaruteqartorujussuuvoq stregi assersornissaa. Minutsit 15-ingajaat ingerlareerput. Kortup aappaani. Ai. Ai. Pissillualaavikkaluarpoq. Arsaq aamma målmandinut taajummat inissinnerlukkamiuk. Sermersuup kisianni aamma. Stregimut. Ja, kusanavissumik. Tanja Damsgaard, arsaq inissi Damgaard. Isertitami pingajussaa isertillugu Nagdlunguaq 15-eraartippaa. Immikkoortup aappaata aallartinnerani isumaqatigiissutitik atorpallaarunnaarpasikkamikku SAK-kormiut. Taakku stregi paarilluarnissaat pillugit. Ja, tamatumuuna iluatsillugu isertitami qulingat. SAK 24-raartippaa. Tuuja immaqa aqagu sanneqqassooq. Sanneqqassaarnikuuvoq immaqa. Iserteriaqattaarnikuunerma, ja, ja. Anders Møller isertitseriaraluarpoq. SAK-kormiut sukkasuumik siumut. Iluatsillugu. Appakaalluarpoq. Ilummuaq Poulsen. SAK 25-raartillugu. Taamatut sukkasuumik sanimut tuniorikkaangamikku Nagdlunguaq sukkasuumik sanimut malinnaanngikkuni. Uku SAK-kormiut sukkasuujummata pulasoorutigereernagamik. SAK-kormiut pikkoriffigisaramikku, assersuisut marluk tiguariarlugu arsaq ingerlateqqipalluttarlugu taamaasillutik putoq annertungaatsiartoq pissarsiarisarlugu. Siumut Clara Nielsen. Aja Bech Jørgensen tuneriaraluarpaa atsippallaartumik. Tunniuttooramiuk. Iluamik akugassaarpasinnani Ajajamut. Ui. SAK-mi nummer 3. Naasunnguaq Poulsen. Isertitani siulleq isertippaa. SAK 26-raarluni siuarpoq. Nagdlunguaq 15-raartoq. Minutsit 17-it. Sekundit 30 immikkoortup aappaani ingerlareersut. Pointimikkut. Ai, naligiilernissaat. Ja. Ilimanarsivoq. SAK. Minutsit 11 sinnerutut siuaqqallualaavikkami. Aimannguaq Special. Arpaatigaluni arsaq tigullugu, taamatut underhånderluni. Suu, tassa piareersimaffiginnginnamikku. SAK-p assersuisuisa. Ui. Sikkami arpappaa. Louise Berthelsen, sukkasuumik siumut. Ui. Nå. Iluatsippaami. Isertittuulu. Sangujoraalaariarluni aqqusaani. Anginerulaarnini nukittunerunini atorluarami uku assersuisut marluk inuusuttuarannguit oqinnerugamik. Taamaattumik Louisa unitsinnissaa artorlugu. Kiisami Louisa isertitsivoq. Immaqa måli ammarpoq Louisamut. Suu. Aja. Aamma, torrallavillugu. Aqqanilissaani isertitsivoq Aja. Suli minutsit aqqanillit. Qasseraassaqqinerpoq. Tassa taamatut sukkasuumik sanimut tunniussaqattaarnerminni tikissimaneqanngilaq Aja tuneqattaarami. Tassa illuanni Nallunnguarmiut aamma taamaaliorsinnaasuugunik, isuaniittua, isuaniit måleriallaqqittorujussuugami. Ai. Titarneq tummartuunngikkaangamiuk. Taamaappoq. Iluatsissinnaagaluarput. Aja, aamma. Tassa, aqqaneq-aappassaa. Kuinnavipput. Aja. Aqqaneq-marloraarpoq, Aja. Minutsit 20-nngulertartullu. 29-17, 20 minutsit ingerlareerput. Nallunnguarmiut ilummut appakaanniarsarigaluarput. Frikast. Nallunnguamut nummer 9. Clara screenersinnaasuuguni Arnarissap anginerunini, oqimaannerunini atorluarsinnaagaluarpaa pulaniarnissaminut. Iluatsitsippullumi nummer 8, Aila Johansen. Isertitami sisamassaa isertillugu Nallunnguaq 18-eraartippaa. Tassa uku aqagu takusinnaavugut SAK arnartai Nuummoortussaapput aqagu. Taavalu Nallunnguaq arnartai GSS-imoortussaallutik. Qularnanngilaq SAK NÛK-lu ilimanarpoq. Naligiikkannerlutik pissanganartumik. Suu. Unamminissaat. Naligiippasittorujussuupput arsartumikkut. Pissanganassooq kikkut aqagu ajugaassanersut. Suu, tassa. Ajugaasut. Uku eqqaariikkatitut holdit pingasut ingammik uku Nuullu Team Nuuk aammalu SAK. SAK naligiippasikkamik. Ippassaq Nuullu, Team Nuullu nuannivissumik pissanganalaarissumik unamminikuupput. Naggataatigut Nuuk arsartui immaqa misilittakkamikku målimik ataatsimik ajugaapput. Paninnguaq Larsen, ai. Assagaluarpaa. Assagaluarpaa. Paninnguaq assut assiilluataavittarpoq. SAK 30-raarpoq. Nallunnguaq 19-eraaqqasoq. Minut 22 ingerlareerput. Nå, isikkamik aamma attortoq. SAK team timeout. Sungiusaasuaq qanoq oqaasussaqassanerpoq. Immaqa siuaqqalluaraamik. Anersaartulaarnissaa. Ila. Pineruinnarlugu. Imilaarlutik. Ja, unalu team timeoutimut allagartannguaq atorniaannarlugu. Imatut annerusumik iluarsisassaqarunanngillat. Ja. Aamma iluarsisassaqarpasinngillat. Taamatut aallartikkamilli arsarnertik sukkassusaa atorujoramikku. Taamatut målinik aqqanilinnik siuaqqalluartillutik, isernikuunngitsortatik immaqa isertilaarsinnaagaluarpaat SAK-kormiut. Aakkakua marluk pingasut suli baanimi takunikuunngisaat. Aamma soorlu målimiittortik Najannguaq J. Jensen kissassertikkaat isertinniartassamik. Takanna isersimavoq. Suu. Massakkut aajukua baanimiipput, nummer 21 SAK-mi, nummer 3 aamma nummer 6 inuusuppasipput. Tamarmik inuusuppaseqaat, kisianni ilaminiit inuusuppasinneroqaat. Oj, iluatsinngajaavigaluarpaa isuani. Qutsinaartuulaaramiuk tussernera. Nivi Silasenip tunniutereernerani Ajaajamut. Ajamarnguaq, Titarnaup killinganut, tunniutinngajappaa forsvarimilli. Nivi Silasenimit assartuaarneqarami, taanna SAK-miit siumut saassussaqqilattapput. 31-raartillu. Nallunnguaq sulinnittuaaqasoq. Naasunnguaq Poulsen isertitsisoralugu. Assut oqilavoq Naasunnguaq. Emilia arsamik assut inissiillaqqippoq. Imatut pisserujussuarnik ajoraluarluni kisianni tassa paffinni atorluarlugu arsaq inissittarpaa takussuarsi. Paffinni atorluartorujussuuaa. Nallunnguaq 20-raartillugu. Ai, periarfissarujussuaq Tanja Christiansen. Inissarujorujussuaq. Arsaq parilluanngitsoorpasikkamik ilummut pissinnermini. Immaqa inissaqangaarmat tupattoq. Ja. Illuani SAK målimiittuaq annaassillualaavippoq. Ui. Nummer 3, aamma. SAK-mi. Naasunnguaq Poulsen. Poulsen. Isertitseqqippoq. Ajaaja afspadsererujoorpoq. Joo. Naasunnguup isaatilerpai. Atungaaninngaanniit. Minut tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput. Uanga naammasseriarpata. Yes. Louise Berthelsen isertitseqqippoq. Louise Berthelsen isertitami aappassaaq. Tassa paarsisui allanngoramik. Uku. Nivi Silasen, pingajussaanik isertitsilluni. Aap. Nallunnguup assersuissuata Akap, Nivi unitsilluanngitsooramiuk isiginnaaginnartuarlugu. Ui. Tassa uku naammassereeriarpata nalunaaqutaq pingasoqeqqanut angutini unammisussaapput. Team Sermersooq aamma Norsaq HC. Taakku aamma aallakaatinneqassapput unamminerat. Aamma siumut. Ai. Ai, ai. Aamma sakkortunaalaartooramiuk. Aap. Siumut tunniussani. Naasunnguaq Poulsen. Tigoqqataaramiuk arsaq. Ja. Taamaalillunilu imminut pressertingaatsiarluni. Isertitseriarnissami. Isingajaavikkaluarpormi. Suu, mål napasuat. Eqquinnaramiuk. Ai, alluarpallaarunaraluarsoq. Minutsit pingasut, sekundillu 40. Ja, taapput. Missilluaraavikkaluarpaa Tanja Christiansenip kisianni Paninnguaq Larsenip Nallunnguup målimiittuata nukittuffiani tassa. Ja, taliisinalaatigut. Qulaani. Ja. Inissikkamiuk. Ai, isuani takujaanngitsooramiuk Arnarissuk. Ja. Emilia. Aamma Emilia ilumut immaqa aallareerluni arsaq tigoriaraluaramiuk. Iluatsinnginnamiuk. Ala, aamma. Nå. Paninnguup. Nivi Silasenip arsaq tigulluanngitsooramiuk. Tunissutisivoq SAK. Ja. Aja, aja. Silataani. Ajorani. Isaatitsinikuugaama nalunnginnami suminngaanniilluunniit måleriaruni isumaartoq iserteriaannarpaa. Tassa. Nallunnguarmiut utereeqqagaluartut. Ungasaaniugaluartorlu. Ja. Ullut tamakku nuannertaqisut arsaq isaaginnaleraangata. Ila, ullumi qaangiuttut uteqqissanngillat. Ja. Takanna takusinnaavarput arnanut nunanut allanut sungiusaasoq Johannes Groth. Tunniussaarpasippoq uani unamminermi. Kinaarsarluarnerpaasimanersoorlu Ajaja. Ila. Piukkunnartut anneri ilagivaat. Ii, kusanavimmi. Tassa Nallunnguarmiut tunioraatereerlutik stregi med Salome Larsen. Inissamut pissarsilluarpoq. Tunillualaavillugu. Arsaq inissilluavillugu aamma isertippaa. Isertitaasiupput. SAK 34-aqaaq. Nivi. Nivi Silassen inissillualaavillugu aamma aallarluarluni tunisilluarami. Aap. Måli tamapajaavi inissiffigisinnaallugu arsamik. Sakkortukasimmi aamma målereertoq aamma Nivi. Ilumut. Minutsi ataaseq kisimi amigaataalerpoq. Nallunnguaq arsamik tunioraarput. Frikast. Soq Møller. Isertitseriarlugu målip qulaallugit. Team timeout. Sekundit 17 amigaataasut. Arlaannik immaqa saassussinermi isumaqatigiissummik soraaliivinnermik måleriarnissamik kinguneqartussamik. Immaqa inissiiniaannartik. System arlaat, ja. Tassa naammasseriarpata toqqaasoqareerpat minutsit 10 missaat uninngaannguarta. Angutit unamminissaat Team Sermersooq aammalu Norsaq HC. Aallartileriarpat aallaatissinerput ingerlakkumaarparput. Kan SAK-mi sungiusaasuat ilitsersorpasippai. System sunamita. Immaqa simasa. En afslutning. Afslutning. Sekundit immaqa marluinnanngorpata akeqqat periarfissinnagit siumut sukkasuumik saassussinissaanut isertitsinngitsuussagaluaraanni. Ungarnerput. Aamma Nivi Silassen ilummut appakaalluaraavilluni isertitseqqippoq. Ammarissoq Møller unammineq aallartorlu. Aamma. Sekundit ataasiinnanngorput minutsinni marlunni anisitaavoq. Anisitaavoq. Nivi Silassen isertitseqqippoq, isertitami tallimassaat isertillugu. Taamaalilluni SAK 36-qarpoq. Yes, tassa soorluuna Ajaja ilimagineqarnerpaasinnaasoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut nunanut allanut sungiusaasumiit Johannes Grothimit toqqarneqarnissami. SAK-miut ajugaapput 36-raarlutik, Nagdlunguarmiut 22-raarlutik, taamaalillutik tamarmik unammisut marlunnik pointeqalerput. Ukunani angutini unammilersuni oqaatigisinnaavarput Norsaq HC marlunnik pointeqarput, ippassaq Nuummut ajugaanermi kingorna taavalu Team Sermersooq pointeqarnatik ippassaq GSS-imut ajorsarnikuugamik. Ajorsangaatsiarput ilaa. Suu, målit 20. Ajorsartut atuakkat. Ilimagisattut. Ja, tassa. Otsersimasuugut eqqueqqajaqaatit. Ila. Finni. Tassa. Ilimanarerami isaatitsilluarlunilu arsarluarami. Ajaa, ja. Taamaalilluta. Maanngaanniit Nussivimmiit aallakaatitsinerput. Unitsikkallaarparput, minutsit 10 missaat qaangiuppata angutit unamminissaat aallartilerpat uteqqissaagut. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.